ဒီတရားကိုဟောတယ်လေဆိုတာလောကမှာအန္တရာယ်ဆိုတာတွေကအမျိုးမျိုးရှိတယ်။သဘာဝဘေးကအန္တရာယ်ရှိတယ်လို့မပြောလင်းနဲ့အန္တရာယ်မျိုးတွေကလည်းဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်။အဲဒီလိုမပြောလင်းနဲ့အန္တရာယ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာသူအန္တရာယ်မကြောက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကအကာအကွယ်ဆောင်ရှောက်သဘောအဖြစ်ရုပ်ခတ်တရေဇေကိုလိုက်နာခြင်းသုံးဖို့ဆိုပြီးတော့ပရိဒတ်အမည်ရှိတဲ့ပါဠိတ
ตัวกันดูดิก็อตวินญาณโหตะคัตเตยยามมาไม่ติดอยู่อเปญก็ลาได้อาคามะดาลายันดูโลเพียงญาณอเปญก็ลาได้ยันดูก็ช่องเด้งโลยาอตวินเนี่ยมาจ้องนี่แหละยันดูก็ช่องเด้งโลยาบ่ล่ะไม่อยากรู้ไอ้อตวินญาณเนี่ยอเปญยังเบยังปูจ้องเสียก่อนเอตวินญาณก็ปูจ้องเสียก่อนนี่ด้วยจ้ะ มิตรเตยาปวงญาณอัธรชินจิมิมิโรเยณะลงนั้นมาผิดปอนไหลได้โทสะโซเรอตวินญาณกาเวสร้างชอบปิยาဖြစ်ပါတယ်อปัญญาโซราก็ฉิปิช่องลงยาเลยอตวินญาณโซราก็มิมิโกไรไถเลสร้างชอบมาဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့มิตรเตยาปวงญาณอัธรชินจิอตวินญาณเยยင်း တော့ အပြင်းရံလဲထိုက်တဲ့နှစ်ယောက်ငြိမ့်တော်နိုင်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ကြည့်လေ။မေတ္တာရှင်ရဲ့နှလုံးသားဟာငြိမ့်အေးသည့်အတွက်ကြောင့်သူရဲ့မျက်နှာဟာလည်းပဲကြည့်လင်းတယ်။ကြည့်လင်းတော့မြင်မြင်တရားပုဂ္ဂိုလ်တွေကသူ့ကိုချစ်ခင်ကြတယ်။ရံလို့ချင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတောင်းပါပဲ။သူ့ရဲ့မျက်နှာကြည့်လင်းနေတာကိုချစ်ပြီးတော့ ยันมะลุ่นနိုင်တော့တဲ့အနေအထားမျိုးကိုရောက်သွားနိုင်တယ်တဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့မေတ္တာဆိုတဲ့တရားဟာအတွင်းယံကိုလည်းကာကွယ်တယ်အပြင်းယံကိုလည်းကာကွယ်တယ်တခါနောက်တစ်ခုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယံဟာနှစ်မျိုးရှိတယ်ဓမ္မယံနဲ့ဓမ္မဝေရပုဂ္ဂလဝေရဓမ္မယံနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ယံလို့နှစ်မျိုးရှိပေါ့ယံတွေနှစ်မျိုးတည်းမှာ ธรรมยันဆိုတာသဘာဝတရားမိမိကိုဆိုးချိုးပေးတတ်တဲ့သဘာဝတရားအဲဆိုးချိုးပေးတတ်တဲ့သဘာဝတရားဆိုတာဘာလဲလို့ဆိုရင်ဒေါသမိမိကိုဆိုးချိုးပေးတဲ့သဘာဝတရားတစ်ခုပဲဘယ်လိုဆိုးချိုးပေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်စဉ်းစားကြည့်လေဒေါသဖြစ်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားသူ့ရဲ့စိတ်ဓာတ်ငြိမ်းချမ်းဖို့ဆုံးရှုံးသွားဘူးဆုံးရှုံးသွားတယ်เนาะ ดอดะจะไล่ทานได้ตะไยเนี่ยเงินจันทร์เนี่ยสึกตาซงชุบตัวเลยเอบลัดเพรสเชอร์ขึ้นนี่ได้ปกติเลยဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီစိတ်ဆိုးတာเนี่ยပဲเพรสเชอร์ตက်ตัวနိုင်နေတယ်ပေါ့မလုံးရောက်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းနှလုံးရဲ့ခန္ဓာကြီးစွမ်းအားတွေရောကြတော့ပြီးဒုက္ခရောက်တော့နိုင်တာပေါ့အဲ့ဒါလို့ဆိုးချိုးကိုပေးတယ်ဆိုတာဒါရံမဲ့ပေါ့အဲ့ဒီဓမ္မရံဆိုတဲ့သဘာဝရံကို มิตรဆိုတဲ့တရားကအောင်းနိုင်နိုင်ပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့မေတ္တာကိုမြတ်စွာဘုရားကအသုံးပြုပြီးတော့မေတ္တာဟာ protection အန္တရာယ်ကိုကာကွယ်တဲ့တရားမှာအသုံးပြုတယ်နောက်သစ္စာနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါကျလူတွေမှာမန္နာကိုပြောဖို့ဆိုတာအမှန်တမ်းခဲညာမန္နာကိုပြောဖို့ရခက်ခဲတဲ့အတွက်ကြောင့် သစ္စာတရားအမတ္တမတန်ဖိုးရှိတဲ့စိုင်းတတိရှိတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။လူတွေရဲ့နှုတ်ကမမှန်ကန်ကန်ပြည့်ပြည့်ဝဝပြောနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ထိုမမှန်ကန်ကန်ပြောဆိုမှုသည်စွမ်းအားရှိတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကသစ္စာကိုအသုံးပြုပြီးတော့လည်းအနေကအကာအဝယ်ပြုတယ်။ဟောပရိတိစတတုတ်ကြည့်မေတ္တာတုတ်ဆိုတာမေတ္တာကိုအသုံးပြုပြီးတော့အကာအဝယ်ပြုတယ်။နောက်ပြီးတော့ ခန္ဓာတုတ်ဟောမေတ္တာကိုအသုံးပြုပြီးတော့အကာအဝယ်ဆောင်ရှောက်လုပ်တယ်သစ္စာဆိုပြီးတော့အသုံးပြုတာကြတော့အခုပြောတဲ့ယရဏတုတ်ကိုဝဋ္ဌတုတ်ကိုအမတ္တမအထင်ရှားတယ်ပေါ့မန္နာကိုပြောတာဟာဆိုင်းသတိရှိတယ်ဆိုတာဘာဖြစ်လို့ဆိုင်းသတိရှိရတယ်လဲဆိုမန္နာပြောတာဟာရှားပါးဖြစ်ရှိတစ်ခုဖြစ် လူတွေရဲ့နှုတ်ထဲမှာမမှန်မကန်ပြောတာတွေကများနေတော့မှန်မှန်ကန်ကန်ပြောတာဟာစိုက်သတ္တိရှိတယ်လို့သူတို့ပြောတာနော်စိတ်ကတန်ရှင်းချင်းပြင်ပြီးတော့မှန်ကန်တဲ့စကားကိုပြောဆိုနိုင်ပြီဆိုရင်ဝစီသစ္စာအဲ့ဒီဝစီသစ္စာဟာစွမ်းအားထက်လို့အနေတွေကိုကာကွယ်နိုင်ဝေဒလိကြီးမှာဘေးဆိုးရံဆိုးကြီးတွေချစ်ပေါ်ပြီးတော့နေတယ် ပမာပြေမှာကတ်ဆိုင်တယ်လို့လည်းပြောကြတယ်နော်ကတ်ဆိုတဲ့အတိတ်ကဒီ
số số hoa hoa chung đuôi mi ra đấy, ở trên bãi anh ta đã đặt khu cáp ba lục hoa, cáp ba số ra, số ba số mong đại đàn khăn lệ than thay ra đấy, số đấy anh ta đã đặt khu, thà hoa bây giờ anh ấy chỉ khu chung đi đấy, số đấy anh ta đã đặt khu, ngắm một không mà mu số đấy bây giờ anh ấy đi chung đi đấy, anh ta đã đặt khu. Yoga virenari kusep yambuani re sure atayinta taku kappa mukhoa. Erem yaso vialete donga vidali jima eri vizu katsuji tonyo chungwe. Mukha yi shadi gaga vidali jima saye zavashapa pinani sa jolu mayaro luriha saye za vavanele masaja. Sai ra sapa. Tì nghe khen lu, tân nia, tay yu bosom bosom rale, tù tèm mù bì xì đi tà, lòng khe yên nì đi bò. Tù tèm mù xì đi tè, kít tèm mà tà mà bè chì đi. Ho lòng nè lê nga sè lè lò gà, Ethiopia sè lè, nè nga mà. So, ho gong yi xà nè, sai ra sapa rè, đô bì khăn tà ra kà chì, tèn tòa lù. A lòng tè bù lè chà mà bà. Sai ra, hoa ông Messiah để lưu đà gửi đi để đâu khả quy lại cho mà về. Ở đây lưu đâu biết khăn ra cái số ra. Nhưng mà những cái lối cái gì mà chỉ bỏ là đấy. Ở vị đại đi đi mà ở đây lưu đâu biết khăn ra cái chỉ là đấy. Sai ra, hoa ông Messiah để lưu đi à. Đâu khả yêu già đấy, bình thường nhá đấy. Ở đây lưu đâu khả yêu đi đấy, chỉ mà. Đâu khả lối khăn ra cái số ra. Là vì ở chấp bỏ là gì, cho cả đời gặp chết là, thế sai ra hoa mà ra rồi, cho cả đời chết đi rồi, thế giác sâu nhã, quên lo nhã để sai ở giác, ở đây đủ giáo đi để chết mà, đủ để thế sâu nào ở trong dục đi rồi, mà con số hoa thì là này cái, bao nhiêu bắt được là thế, ấy rồi, nam mô không ma diên sư đệ, chân đại ni đệ cứ, cho cả đời chấp bỏ đi để chân đại ni đệ cứ, mà con số hoa thì á. Quyền bố nếch sẵn lụ, đủ đề bố bí rập tế sâu nế á lê sở rẽ chạy máy nhị đế khu. Ê ra dì gồ bè, các sai nế rê lụ dò dạ nằm ổ. Đó gà dì mà ta khá đê yàng, ai lưu hòa lưu chết. Hôm nhà mà nàng mà lê hô xê rung ạ, play yoga sở rạ chết khẹt. Ê lưu play yoga chết bì sở lô xinh, thì mà nà lì mưu mà lê chông ế rà bè. Ê rì khê gà chông ế rê lù rê sở, ta chá nế yàng. Thoát khóa bí rõ tỏa chá, ế nê yá rê vô xôn bí rõ, vô tỏa nê chá, tỏ khá rê yáo chá. Ế rê lô kán sai nê bí sù rê kà mạ, tí lô tỏ khá rê gà nôm yáo phô dự. Hò rì prê tí á rô rê gô yú phá bí rõ, tí sá tí á nê, thô tỏ khá vô nhé ế ổng lô nè nê. Yá sá bí á lê tê tỏ khá gà lá rõ, vô tỏa lì tí mạ tí lô kán sai nê rê kà. Yá sá bí á rê kê ngô rôm yá kà. Chá yáo bí rê. Đi yara nát đâu đâu khó ra. Yara nát đâu sở ra đa chá mơ vũ. Thế á gồm đi á gồm tăng á gồm đi. Á yon dư bí rập tức sạc sụ. Ta chá mô lộ. Yara nát đâu khá thá rì mà. Ê đề nạ tức sạc vết xê nạ. Tức thị đề hò đủ tạp á sụ. Nào sâu mà tên lô lê bà. Ê đề nạ tức sạc vết xê nạ. Ím mà ngớ thác áo sô á chê nhỏ. Tụi đi đi hoa đu tạp bà ra, tạp đu hoa đi á lâu, sinh thao vỡ ra, chăn là giá bà dì lụ. Tên mà chăn là tức thay giá bà dì lụ. Thì lụ tức sản dụ ra. Ê đi tức sản yế xoan á nệ vế. Đi, Vida lì dì mà chá yọc chếp bò nì đệ, Thì sô kà sô dì hà, nhé ế bì rộ tòa. Thế sô bà gà, Ê đi đâu gà, Vida lì dì gù chá bì rộ, Thì yế rà nà tô gù hò ra. Thế giới thế, khó ra mà hô phú, ta phát trị đi, thì hả hô khó ra. Khó bí rõ Sianna Nama Thiên Nha của tên bê thả, Pray Yo Phô Trật. Sianna Nama Thiên Nha, chắc sao bây giờ thì rời thế của dì lý thế. Pray Yo Phô Trật bí rõ. Vì ta lý dì sử ra miêu tấu ngạc tố chê hà lực, miêu thả ráng ngạc tấu đắc cả thả. Đủ gì em nhám nhám là rõ mà sáng đi ra dọc, nấu thật ra đánh đá khu thác cả, nấu thật ra đánh đá khu thác cả. Tại nhau mô, Vê-đá-li-yán-ti-tú-pá-ká-ra-ng-đá-rê-tú-lô-sa.
vì đại lý gì thì rảnh đâu đã chạm lấy đi rồi xem là nam thế gia ti âm mà rất tình quấy tận còn đó nhà lông bọc vô thà pray đi ăn cái đó luôn nhà lông bọc vô bì rồi pray đi ăn rồi vô phát ra ra đi rồi pì để tham nó số bự số gì trong chụp bò là đấy yoga bì ra nari à trong kiến đó bì rồi lưu đi học cái gì chả mà mua giá sĩ chỉ rồi là giá đấy đấy ở đây chúng tôi đi pray ra rồi đấy thấy ở đây ha mít đan này thế sao đi cả tha mít đan này thế sao đi cả tha bị ở cả người lâu giờ nó đâu mà xử lý gì bây giờ còn đi ăn còn đi uống rượu bị rồi thì mang ra nó thế sao thì cái gì đó đó vào đi chăn nó chăn mà đi xử lý thế sao số công số đi uống rượu thì ăn tiền bê ở đó có một cô này về tết sáng sớm đấy, lê thà lê để cô lâu thà lâu dài, ô, cô sớm đấy thằng anh mà nó mà mất gì, mà mất bao giờ nữa, mà nay sớm ra câu nào về chết gì, sớm ra về chết gì, mà na về, đó, mà anh gan béo bự lù đấy, mà yếm mà bao giờ, chỉ là mà na u béo đấy sớm đấy như vậy mà, bao nhiêu béo béo già, thế à lâu ngủ mê lê tết sáng sớm ra u về chị. Thế là ông ngô mình lên tư xa xô ra. Nhi đi gà quái mê đi. Phải lúc mà mệt đàn hài đọc vô. Tư ở đây xì đề nè mì đi gà quái nè đọc. Tư ở xì nè đề khu tư phó bia. Tàn đi bạc hạ á bạc trần nà. Tàn đi bạc đà á huyền sàn nà. Mà đà bí đà xa nè khẳng đà. Tư bió ra xa tàu ngon ổ chì. Tàn đi bạc hạ tư mà đào nè đó xì đề áp bạc trần nà mà bia nai nè vù đề. Hốt đề lý, đào nè à, ngạc lê à, bác hạ xa xô rộ. Đào nó bao nè bà vi mà bia nai nè bà vù. Thà tư bió ra xa gà. Mà nè, tàn đi bạc hạ áo vệ dân à. Tư mà chì rào nè cháu nè xì đề, đài mê lắm cháu nè vù. Mà nè thà lê. Mà đà bí đà xa lê khẳng đà. Mì đề gà ô nè lão nà rè khá giá rộ. À cô em ấy mới về đây là cháu làm đi rồi, chẳng biết con nhà đi, trả lời mà, họ tự biết rồi thằng nào học đông con số lắm mà, ở đây mang cái đó thằng nào xua đó cho, sao đâu ấy đã bắt được cơ mà, đi học đủ xong đó bà thì đủ về cùng lão má thì nè, mà đã thấy sao xua đó vậy, ở đây thấy sao xua đó luôn vậy, đuổi ra cô thấy sao xua luôn vậy. Câu nà nè vè sù sù, mà câu nà nè vè sù sù. Câu nà nè sù lù xìng cô lô thà. Chỉ nô bì nế dì nè em nhạc. Nà nè bái mà ế à thà thà chìng thay áo ồ sì khô bà lè. Ý mà nô thà áo sù à thò chàng hò, sì khô lù xìng. À gà vè sì mà khô bù. Chỉ nô bì nà nè sò sò bè khá mà mà thà bà bù à lòng biên bà lè. Thế giá này về đó mà xem khô bảo hữu, im mà nó sẽ gạo ở xóa thôi chẳng. Xem khô ra được là xô lô giá là lại. Học gần lại. Ê vật lưu, mà nằm mà mất gì. Ê vật lưu tức sáng sẽ gạo ở xô bí rèn đau mà, cô lô dân là đặc khu biểu hiện. Còn như chẳng là đặc khu, lô dân là giá này nế lưu, đã tức sáng sẽ xoan áo biểu là. Ê vật lưu nhớ sợ bí áo àm ai cũng mất gì thế à? Đi ở đâu nào mà chả đâu? Em biết àm ai ấy chỉ lo àm ai cái đấy cũng phải đòi anh cố số đấy thế sao thưa các ông mà mà học vũ? Tại sao mà lo àm ai cái đấy cũng mà ba mà đòi anh ông số bây giờ? Ở đâu nào có tiền bê thà ra? Ở đâu nào có chân nhục béo mà số lớn? Nhất số béo là sáng hồi đấy thằng mà, bữa mà cả cái nó bốc à? Già đi già, bù đà đi, tâm à cái đà đi. Phong bà ni hoa, ya ni hoa, anh ta lấy khí. Ta bì hoa phụ đà tu bà nà bà vốn đu, cho bì ta kết xa, tu nà tu bà đi tàn sở ra sở ra. Ê sĩ vui yếu sĩ là chá đẹp. Phong bà dô nà phê phê sĩ, kao ngay anh là rè, à kà tà dô nà đê phê phê sĩ. Sĩ vui yếu sĩ là chá đẹp nà đê. À lô, nà thao nhà bà. Đã viên thầy áo mẹ tình áo của cô rõm nhá hóa cha mẹ tình áo của dư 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 dư
ai ở dưới giàu ăn đồ mà thiếu béo luôn, béo bì đấy cả. Tất cả mọi người Buddha niết đàm bì cả. Alo, nãy sai đi rồi thao, cái luôn. Ở đây luôn nãy sai đi rồi thao này, thao bì đấy cả. Lưu đi bao mà mít đàn thao vô số bì rồi, nhớ sao nhỉ? Mít đàn cơ thà mà lưu đi à, cái sao nhá, số đấy sao nhỉ? Lưu đó đi bao mà mít đàn thao ra bà đấy, mít đàn. Lưu đi bao mà tân á đấy sấy, ô, cái chỗ gì vào lưu lá đấy, mít đàn sấy thao ra. Phải biết lưu rồi sao? Thi hoa sa, rát đô sa, hà răn đi yê bê lê, tát tâm hà hít nê rê khá thạc bà mạng. Lưu đi gà nê o nhá bà, tê nô rô, ngập yô rô, ô nô nê, bú sô bí rô, ati mạ chú bê chá rê, dạ dạ mô tử rô, sông sô chá mạ sô rê. Tại tuân chê khá thạc nà bô kù nhá sô bia, yên hò. Ê rì yên hò bí rô mạ, thay á nê phát tê bí rô, bú thạ thê thạ mạ, thế ra còn ngủ ai cũng như bị đập tới sàn sô bồ bẹt, đông cả thả xị, anh đông cả thả đấy mà, yang cái gì vậy đằng ida hoa hư đằng hoa, đây cái thứ hoa yang rất là nam bên đằng nam đón đằng mà ở trên thà cái đấy na, ida đi bố về rất là nam bên đằng sô bì đó, phải mà giống cả thà ra, thế ra vậy còn ngủ ai cũng như bị đập tới sàn sô bồ bẹt. Thế giá mới bắt đầu đi đó. Tức là số bồn chá là nạc hạ thả sĩ. Tăng ác gồm ngô ai ông đi đó. Tức là số là sức hạ thả sĩ. Nào sống mà lý gồm dụ này là tất cả mấy nhị gặp. Nguyên bí đó tức là số là tâu ngạ thả sĩ đấy. Á lông bóng này đó yara nạ tâu mà ạ thí gặp khá thả sức hạ thả sĩ đấy. Ở đây thì mình sẽ nói đâu anh ấy cho anh ấy đâu mà hôm nay đâu hoạt hành gì đi, à cụ, hôm nay con ngủ ai cũng như bị đập tới sàn sô bồn cả ra nắp bao nè, tăng ngã con ngủ ai cũng như bị đập tới sàn sô bồn cả ra nắp bao, từ giờ mấy người đập tới sàn sô này cả ra tông bộ trong ngủ, xin lên đi đâu hoạt cha đi. Ở đó tất cả số bồn đi đấy cả, em đã mà yêu xem mà đấy, em đã mà yêu xem. Giả sử bây giờ này bắt đầu đi tất cả số bồn được không ạ? Quán na bà con bây giờ tha bồ đề trái khe, khe mà na ma đề bát tham đà mi khe mi, trái chú bà man tham ở rằng ở đây đây, này bà na đà mi bà man hi đà ya, ý đàn đi bồ đề ra chân nam bần ý đàn. Ít đề nạ tế xế nạ tu thì họ đủ. Thì cả thà hà, nhớ sau thì anh không ngủ ai ông dư bì được xô lệ tế xa xa ngã đắc khử. Bên lưu vết xô xô tế xa xô lệ xô lạ phía gồng, cô đi lệ phía gồng ngàn lệ ai ông dư bì tế xa xô lô xì. Tại mê thà nhớ sau thì anh tên bế gồng ngà rõ chì. Quán nào cũng không may sao bồ đề cái cái mà nó mà đây bát mà đây cái may sao là úp mà lấy này béo ra cái mà nó mà đây sao là nuôi cá lạ nuôi lê lạ gì cái gu cái số này ông hòa số luôn số đấy nuôi lê lạ gì đó có ở đi ra béo luôn chứ thì vào là bây giờ đây cái sa bì đó qua rồi là bây giờ thì lê lạ đó. Ở đây lê lạ, ở đây lưu lê lạ, nuôi lê lạ mà, bắt mà giống lạ lâu xưa, bê lạ rộng xưa lâu xưa, thật hù lạ. Thật hù lạ hả, bắt mà giống nuôi lạ. Ở đây bắt mà giống nuôi lạ lâu xưa mẹ. Giá thì vô rùm mang gắn đi đó, nì đẹp chạy mà xưa lâu xưa. Thật bóng thật hù mô ta chú lâu xưa ở đây. Yang mana yang kan, mungkin ni dia tak nak beli, mungkin ada tak pun. Nuri yang di sini dia, tapi mah, tapi orang mah jauh ni cuci beli, jauh dia dia hilang tu. Kalau la yau dia sama, tapi ni dia, full ni dia, bukan ni dia ni pun. Nuri ni dia ni,
thế cô anh em người đi chơi là thế cho một anh người lừa chả là spring là đi lừa khỏi spring là bà má đi ra spring spring này khó này spring là alo đi để cái này spring là quay quay đi ở bờ đất là nhớ ai đi ra đi mà anh em người đi ra đi lừa chơi là người người đi ra là quay cao bị chơi là đâu một spring là đi lừa khỏi người uy là đi đi ai đi nuôi u gia đi mà, đó chồng đi, chỉ lại mẹ số lô xin, đó tết bên đi chồng đi mà chỉ lại lô xin, ô anh nhong đi đi, anh phu đi đi này, em đã mang lạ đấy, đó là đi u chỉ lại, non lạ đấy, anh phu đi quen đi này, đi à đi à, non chỉ được lạ đấy, ô, ai là quen người thà đấy, đúng không? Quan nã bắc công bị, nhà thà phu đi đẹp khi. Ở cha mà ở khu lề đi, quan lề đi này, đó ở khu lề đi, quý anh lề đấy mà, đâu mà đó là này mà, ai được gula lại ra đi mà, đi bên lề đi ha, chuyện nuôi đi thâu bì rồi, ở khu lề đi, quan lề đi này, anh nói là đấy, anh nói chết đi chứ, sông lên này bọ, đi bên sờ ra, phải đi chứ đâu sờ luôn chứ, à cái gì đấy, ở khu lề đi chứ đấy. A phụ lề đi xí đề, a quen lề đi xí đề, a đi gian lề đi xí đề, so. Ở mẹ đàm á, tiếp bên chụp bên yếc, là, ở mẹ đàm á, phía sau. Ấn lù, ở lá sông lên lề đề, cho ô tự khuyên á, tiếp bên ngồi chí lại lù xí. Nên ta sẽ ảnh khóng lù ế đề. Nhớ sao bây giờ, thì ngồi rộm nhá, khó rộm mù đề, tê yá khá lề bề. Ấn lù chất đi xí đề, sông lên lề lù tự lù bió, so. Khi áo ra thì áo của nà rong dì lại bè xuyên Thà nà chào lè bà rè Tì lạ chào lè bà rè Nạp dì chào lè bà rè Cám gông ai ô nì ế biết lè bà rè Cám gông ai ô nì Cá thâm yào phụ nì lạ nì lè bà rè Sự rộ Thà nà gà thà tì lạ gà thà tè gà thà Cám à nà à rì nà vã gà thà Nì khá mì à nì tàn tà gà thà lù sở Gà thà ngá vã nè dì lại bè xuyên Nhất sò bì át dì áo hà Tiếp bình tập bình mà tùy át dì ấy là cái lề, anh em cái lề, phụ lề, quan lề, sông đó luôn vậy. Nhất sao bây giờ họ thay thế thì à, long cổ phía sông đó. Đâu chỉ để mà xin lề để tiếp bên nhé, anh em cha để cổ chia, chết đi xin đó luôn vậy đấy. Nhất sao bây giờ họ thay thế thì à, từ thứ ba mang tam ma vô lượng đi tới, ấy đi luôn, phi phi sông để thì à nhiều cổ họ. Bây giờ cho nên họ ra đâu luôn số lối xin, ấy phi phi sông để thì à ha. Tất cả đi về nếu bạn chỉ ông bố sống bên mẹ để nhà gì về, thế họ để nhà ha về đó về chết chết, tất cả đi nếu bạn chỉ ông bố sống bên này này để nhà để gì về, thì phải sao giờ để nhà họ lên nếu bạn chỉ ông bố sống bên này nào về, nãy đã lấy cái nào đâu họ lên nếu bạn chỉ ông bố sống bên này nào về, để nhà đây để nhà đây ha, nếu bạn ngủ bố sống bên này này để nhà để gì về, ở đây lưu họ ra ha. Phát triệu hóa ra lễ lưu xuyên nhớ sợ ra Paramahidaya Paramahidaya Thứ lâu đó mà Công dụng chú sĩ quá sợ ra Phá lễ sợ Mà ô yá vũ mà nà yá vũ mà tê yá vũ Ô yên nà yên tê chân ngà đi lúc kinh tòa rẻ Xê đều khá đi á lông ngà lúc kinh tòa rẻ Nê bàn hà Paramahidaya Đó gà lưu kinh nê bàn mê yá mê chinh Công dụng chân là chí vi hoa yá giả mà mô vũ nếu bạn nhớ mà có nhiều chân là đi TV hoa hoa giá giảm mà, ê nếu bạn nhớ trong tiếng Á rồi nhớ sao bây giờ TV hoa hoa sông sông lên lên khó thật là ha, ở lần chỉ lưu về cao mà để lưu, ở đây lưu tiếng Á nhiều cũng khó thật đấy nhớ sao bây giờ, ở đây nhớ sao bây giờ ha, lần cũng nên để xem cao mà để giờ nào đi đấy mà nên để xem cao đâu giờ nào chết đấy, ý chân đi phố đi rồi chân nằm bên đi chân. Thì lưu thú chá phí sâu nếp tây áo của khó nàng đẹp nhá sọ tây áo hả. Dạ ra nà rì rè mà anh nó nếp tây sẽ áo cao nếp chất khu vệ lưu. Ê phố nhí lưu đời khó rè khá chá rộ. Nhá sọ tây áo hó dà lưu bí bí sâu nàm khó phú. Thế áo hó rè thê gà nè bí rộ. Cô tí tà lọc dù bí rộ khó chá rà sâu rộ. Thế áo hó dà lưu bí bí sâu mà biết nài mũ. Nhá sọ tây áo chá rộ bí bí sâu hó tây á đâu có bí sư ông họ đoái, thế cho mồ lụt, thì lụt bí sư ông họ này để tây á đi,
ปัญญ์ศีลผิดเนี่ยสอบยาหาเจรณาฤทธิ์เนี่ยมาတော့ทุชะได้เจรณาเนี่ยตะเสียก็อารมณ์มันเนี่ยไอ้มันတော့ตะกาโอ้สวดတော့จ้ะตัตวะฤทธิ์ฌานะมาสิอ๋อทีนี้ติสสาสวดเออแล้วติสสาสวดไล่ลูกวิตาลีจีก็หลุดิหาจำมาฌานะมูยาสิตัวจ้ะทีนี้ขึ้นมาแล้วเว้ยทีนี้ติสสาสวดไปဆိုလို့ရှင် ကျောင်းကြီးကြီးနဲ့သစ္စာဆွမ်းအားကိုအတုံးချကြမယ်ဆိုလို့ရှင်ဒီကအန္တရာယ်ကလုံးဝနိုင်တာပဲဒါဖြစ်လို့ရောဆိုတော့သစ္စာပြန်ဟောလိုက်တဲ့ဒီတရားတော်ဟာစัจ ဖုန်းကြီးတို့တွေရှိနေတဲ့စัจ Area nát đi à, alo nhớ so với ai vậy? À mấy anh nào lấy thằng tháo đi làm chết đấy. Đã cho hồ lộ, anh ấy mà kém hà rồi, mà bù lên nè bố. Nhớ so với ai vậy, xoan được cố đi. Nhi bì ạ, tức là xoan á rồi nè. À cố lộ, ta đồ hồ, chẳng là cháu bà dê, tức là sâu bí đọc. สุตองลงเช่นทีนี้ส่งแล้วดิโลได้เลยเนี่ยเปียวแต่ว่าดีกาถาเล้ก็ยุบไล่ถ่านในตะใจเนี่ยกุสิทธิ์เข้ามาอายุทาผู้อย่าวรรณปกุมีสรว่าอมตะนับปะเนี่ยตอรันนี้ฉုံนี้ต้อฉုံนี้อุ้ยเนี่ยก็ติปิเนี่ยยถาโพธิแตกเกอภามาอภูฤเนี่ยอป่วยฤเนี่ยอญ่ฤเนี่ยเวสาฤ ကိမနမသိပထမသမိခိမိတို့ရာတိမှာပရမဆုံးတခုလအဲ့ဒီလိုအလွန်မှတယ်တဲ့အဲ့ဒီလိုအလွန်မှသလိုမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့တရားနဲ့အလွန်ပြည့်စုံပြီးတော့အလွန်ကျက်တည်ရှိတယ်အဲ့ဒီတရားမျိုးကိုမြတ်စွာဘုရားဟာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာအတွက်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းတရားကိုဟောတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့မှန်သောစကားကိုဆိုရတော့ကြောင့်ဒီအရေးချင်းဟာမြတ်စွာဘုရားအတွက်အလွန်နှက်သက်စရာကောင်းတဲ့အရေးချင်းတစ်ခုဖြစ်တ
Thì thế mà má ra để khu mà mong bảo. Thế em ấy bắt đầu bị đọc dọa ra sao. Đủ rộng lộ này ông ấy. Má ra để khu mà mong bảo. Mà này dư về dọa ra chết đó chó. Đã xoan á xí để tức xa xa khá chết đoá để bỏ. Cái nói được tức xa xô bồ ngô thắp bị đọc dạ đấy. Bà rõ rồi lối xin. Vá rõ vô rên như vá rà rõ vá rà hà rõ. Anh đâu đó rõ thả má vá rà ả đê tây yi. Đã tức xa xô bồ ngô dọa. Đã lấy thầy án này bắt đầu bị đọc tức xa xô. Vá rà xô rà. Em ạ đang chú miệt đấy. Tất cả đi đấy. Nhớ xa bia hà miệt miệt đấy. Bà rõ miệt miệt thả rõ rồi. Tì là á phiền lê. Tà rè bộ gồm mì xí. Tù rè bộ gồm mì xí. Tà rè bộ gồm sơ vê. Tà mà đi tiền nhà á phiền lê. Tù rè bộ gồm mì xí. Tà rè bộ gồm mì xí. Ở đó nó gà mà nhớ xa bia hà. Nhớ xa bia lộ. Vá rà. Phải áo gồm truy á đấy. Bộ gồm đại hà. Nhất sở vya gồ, nhận lưu cha, trong trả cha để chức hình nhận, trả cha gồ đồng vả rạ. Vả rô, ế đi nhất sở vya hà, vô rê nhu đệ, tu tí đệ tế á gà lệ, anh lông gồ miếm nhạc đệ tế á. Nó sô mà tức xa lý bà tế á sô, anh lông miếm nhạc đệ. Mấy cái sư bà tế á sô ra, anh lông miếm nhạc đệ. Nó sô nế văn sô rê tế á hà, xin nhận dấu tế á chết đệ. Ế đi tế á rì gồ tí lù vô rê nhu lô khó. Anh nhận ra đi gồm tì ràm hợp vũ, ở con giá tì. Tì bì gồm khô tiêu thế ta, ở con giá đi gồm khám giá nì ràm hợp vũ. Nhá sọ vya thì kìm cổ rộm nhá tì, vả rà thò, chăn nếp bố gồm đi gồm lê, ế đi, anh nhận dìa ràm nà đi gồm bế xoan nàng bà đê. Phải ai ạ không ý đi. Anh nhận sông nếp bàn sô rê, tì á gồm lê tì rê,
Ari mía sống nay bằng ngô lên tận đoạn đi vô bí cánh hai nè. Ôm nhớ sao bía bí lại đi. Bố gù đi nè ra mô vũ. Phê á lê gà chú tí á yá bà bí lô. Tâm yá hô gà rút đoạn đi bố gù. Nhớ sao bía bí lô yá ra đi chí bê. Bà mà dù đi vết sơ chá hô lại đi. Chí ưu giá sinh quân đi nhà dì đi vô bọc đoạn đi. Thu nào mà sơ bí rô. Sô mà ô ra bí rô. Tí sao bà ghi ngá ưu lô hà chú tí á yá bà đi. Nên đó là cái này tôi hỏi lại đây là Aloha Gilita Ado Kinh Sinh này Yán là Sinh Nhà Địa Chất Tòa. Hôm đó lúc Nhà Sọ Vyá gặp Phá Bí Lai Thả Rô Sọ Nhà Sọ Tây Yán này Nhà Sọ Nây Bàng Bí Lai Thả Lăng Sọ Yào Tòa Chà là Aloha. Ê ra gặp gió là Vá Rá Rô Sọ. Nói đó là Vá Rá Hà Rô Sọ. Nhà Sọ Vyá hả thì tôi yếu là để lấy sao hả Lâu Tâm Mũ Sĩ để lấy sao. Nó gặp mà lưu đi ạ thì chẳng vui vô giá cho lấy sau này dù là sao chả tế sau là chả ế rì tế sau là để bí xí gà tế khá khá trăm vui xí chì mà xí ô mẹ sao bây giờ tế sau là để hạ chả rồi chì phá rì tế sau là rồi sao mẹ đệ tế xa lì vào tế sau là để em ạ đàn mẹ đệ mẹ gây xí phá sổ để chân đi á rì tế sau là để ả lô mẹ đệ nế gàng sổ để chân đi tế á mẹ gô tế sau là để tế giả mô vả rà hà rô mẹ gô dù là để thay á lô ô thế ai cũng như vậy, ít đi vì đôi mà bà ấy ra hàng đam ăn đam mộc đó xơ ra đi mà hộp hết nè, chú cha đấy gì về đi cô, ai cũng biết được, đi mà đến sáng sớm một giờ hả, ta nhớ mu, vừa rồi, tí là tao vào đi chơi nhà nên nè lẽ nhà sống chết đấy, bên nhau nhà sống địa của tí đấy, vừa ra đó, ta vào đi cô nhà sống địa của anh hết nè, vừa ra đó, nhà sống địa đấy cô ta sống là đấy bao cục chết đấy. Nó trở ra sợ. Ta rẻ bố gồm, mì xì vũ rẻ, trú mẹ bố gồm chết đi. Ê đi trú mẹ bố gồm hả? Nếu bạn yêu chọn đi á gồm khó rẻ. Ê đi lưu nếu bạn yêu chọn đi á gồm khó bí rộ, nếu bạn xú dí gồm bí rẻ, nhá sọ phí á hả? Em ảnh đàm mát nít tất xe á cao nè, chả rẻ nát tâm yếu chế bà rẻ, tí mát nó tất gào sọ tó chọn tất bà rẻ chăn ra bà xì lưu. Thầy á gồm ai yêu dí bí rộ tất xa sọ rẻ. Thì thế mà lại về ma yên ta khu mà mẹ sĩ đi về chẳng. Mạng gà nô thật áp sĩ đi về chẳng. Xoan áp tất đi thì em đang mạp chí hoa này được cho. Thầy nế thế này, em nhạc yếu phát đề khám. Thầy đi gô ai yếu bí rộ. Cô gô tức là số đi rễ sù rễ, anh đi thả này tức là số đến này. Ở đây lưu tức là số mẹ sù yên, cô ta nằm mà xoay cả nì rễ yoga vi rà nà rì lê. Họ là, thì biểu kiến mẹ yoga về nhà rồi lại biểu toàn hòa bố, ý tất cả gì à cháu này xin là đối diện lại tất cả toàn hòa bố, yoga về nhà rồi là cứ giao lưu nhà là xin đấy, cứ giao lưu về nhà là xin đấy bố, cứ giao lưu nhà là hà đi chơi, tất cả biểu kiến toàn này đấy bố, cái câu này nó sống chết để cả cả đời bố cả. Tăng gác khổ nè bắt đẹp bí đồ. Yán đà yế khổ yì chân nè bắt đẹp bí đồ. Tức xa sâu vô ngũ bia. Nó sâu dạ. Khi nàm bú rà nàm nà vã nà thị bà mô. Vì rà đà xây đà yế đi kê vô át đà mê. Đề khi nà bí xa á vi rô nì sàn đà. Nê văn đi dì rà yế thà yàng bà tì bò. Ý đàn đi tăng gê rà tà nàm bà nì nà. Ê đê nà tức xê nà đô thị khó thù. Yán là bố gù yế yì tuy đề gù thông hò bì rộ. Chì yán là sù ra bà lù bố gù lè sù ra hò rì kà thà mà thê nè xa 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 xa. Yán là bố sít tòa rè sù ra bà lù hò lè. Yán là bố sít tòa rè bố gù yế nè thà bà lù xì lè sù ra hò rì kà thà mà xin xin lè lè bìa thà. Đi bì yế jì bà lì rò hà lù rì nè mà đà mà yên nì rè. Tốt đó đi bì yế jì bà lì rò mà sù thà rè sà gà gù bít bì rò. Thì cái này giãn đà sổ rè nào đều lưu đề gạ. Họ là ta chá ní rì nè lại mẹ chá. Ta chá ní rì nè lại đề sổ rà. Họ là giãn đà sổ lô xin phá má vi bà bà phết nè xin. Thát rò chá anh giãn đà lô trên nè chá. Nó giãn đà phết nè thát rò chá rè lô bê xà rè mà sổ thà răng xin. Thát rù lô sổ rà ai yô gục vô rà. Nhà sọ bây giờ kênh cổ rộm nhạc đã đầy thẳng thả ghê lụ. Thì ở dưới đất đề hạ. Em yêu sạp tố mưu quay phía bí đồ tòa. Mà hẳn đà mô gà mát đà sạp. Mít xì mà bây nạp tàn đô lạ.
khâu đề cả ta tập ba mặt đã xử lý rồi. Nhất so với ai vậy, yêu thật gì cũng tôm yêu tôm ra khỏe thà, chỉ số ngã bên nào xịt, chăn nào xịt đấy. À lệ, vậy là sao cả, san chiếu nào xịt đấy, san theo theo về bài này, san xịt theo về bài nào xịt. Họ nghe số ngã mong nhân dây nào xịt đấy, đi lối xu nào vậy xịt, đó. Ở đó thì cái này khi mà đặt đồ cha ra thì là lại nó nhả đấy. Thì vô số cá bù đó kêu là mà học thì ở đi nhà sĩ bù đó đồ ăn để bỏ ở đi nhà mà sĩ đồ xin lấy nhà khai ra đặt chỉ nhớ so với ai sao bây giờ mà lại bị họ để thay mà chỉ đồ xin đặt đủ đồ số là ai uống được kêu là phải khi nào có áp suất là để ai uống được thì chỗ này anh có được áp suất ai uống được ở đi thay mà mama yên yên mắt thay ra đấy sĩ đi đấy Yahana so yên chase hai hai so yên quen set so tìa gà phô yêu lên nghe a chào uy nghe a chào uy nghe a gà ku nè tìa chu a lè a ra uy chị bì ha chase hai yahana yi yahana yi nè tìa lục yoran đi chị tìa gà a đi gà ha ma ma ni bè ma đi gà tè lòng dạ mu yên bè ma chị tìa lê lê suy ma ha bè ni gà nà tòa ma na gà pa lo ghi tà khan so ra chị nhất so với anh khen cô làm nhà cả, vui đại lý bị cái này nấu sống thoát phá đoạt đấy cả mà, vui đại lý bị cô biến chỉ à, biến chỉ đấy cả mà, thấy anh hả, sẽ cô nấu lại bị rồi chỉ luôn nhà vú, tam năng lưu lại chỉ rồi chỉ luôn nhà vú, na kha pa lo gì đã lo khỏi, xin gì được không ạ, nấu cô chỉ ăn thì cô luôn lấy ra làm hồ là, xin xin ra sẽ cả tu ru li thế, ở đó nấu cô lấy chỉ cho nó ra làm hồ vú. Ở đó na kha pa lo ghi đã xin chỉ được lo chỉ đấy sao xin gì à thì cô luôn nấu biển lại lại đấy nhớ sao bây giờ thì người làm nhà này với đại lý chỉ có nấu sống ăn chỉ nên là chỉ để khám à nấu biển bị rồi lại bị rồi chỉ đã ở đây na kha pa lo ghi đã khám à quên số thà để thằng ali để khui xin nhớ sao bây giờ yêu hà để yêu sét đi hà tam man lưu đi lưu đi sét là mà học phú đấy bí sĩ các Bồ Đà đệ lu chế sát lại mà học phu đệ tăng quyến đệ lu khuyến sát đệ đã chế đệ lu ho đệ lu sốt hạt ở đây là ngã mà chế sát sốt là bí sĩ các Bồ Đà ấy yêu gió ra hay nghe gió ra như thế nào mà ba vũ đi chơi mà nó bí sĩ các Bồ Đà gió ra ở đó như thế nào lu sốt ra ha thì tam an bồ tát đệ cả tí hết bố cụ, thú chá rè ở đây nhận xí rè bố cụ à yán áp. Số vá lụ, chí lì, tí vô tát tù lè về yán áp chân này nè, yí đuôi xí rè, sá tát tát tù lè yán áp chân này nè, yí đuôi xí rè, hà bí lụ, tù lè tí hết bố cụ rì bè. Tà chá mô lụ, tí vô tát hà, sá bê nhì nè thí ổng yá mô lì, nào sâu mà káu nè, pa bê sá sô rè, yếu mà rè, lù dô yê, nê sâm bố chá. Tu học thầy giáo của chúng ma bị rồi, ta đi học tiếc gì đó là tu khổ. Ở giờ đây ta mới nhớ lại về, từ ngày đó tu mà, mấy bữa nay vào nhà này này, gì đuổi đi xí đấy. Tu đó, má má yên yên này, lên non loa này, tu phải ngồi tâm bị rồi, biết được cái nào cần thay đó. Ở đây trong một tiếc gì đó, ở trên này được không? Tiếc gì đó này mà có. Ở đây là tiếc gì đó này lấy đấy, thì là bao gồm nhiều đấy. Ở đây nhà nào bao gồm sao? Thì tâm anh bốc cụ đề gặp, tâm anh bốc cụ sở là hồ ưu chế sạch đi, khuyến sạch đi, cho là mô hô. Tâm anh ưu đi hả tế sạch thế, giá nà bốc cụ mà tế sạch thế chứ. Ở đây tế sạch lưu bốc cụ, giá nà ở đây chẳng thu lệ bốc cụ đề gặp, thì ở đây mà chân chẳng cho cô át thâu lụ. Khi đề đạt át đó cùng đoàn lụ, giá nà chết thá. Ở đây mà, giá nà sở là đá đồ chá là giá nà mô hô, giá nà lụ cho lụ mía hô. Đã thì tất cả các bệnh sinh trên này mũ nó đã chẳng là ra điều ở mang đi vô nhà cho bia nó giá nào chết trên này trên bể đi thì lu các đồ cha mà giá nào đồ so bì rồi tới chỗ ăn đi bì rồi thiên nhà này bỏ ở đó cho rồi thì cái giá nào là các đồ mà cha vô rồi tao biết mà mi để ôm mẹ tôi thay cho ở đó thứ ba thứ giá nào chết trên bể mà chết trên bể phú tuy nhiên đi ra từ bà đi tiền nhà ông bé
ไอ้นั่นมันจีญูเว้ยเนี่ยโหอมวยจีญูดีอมวยจีญูโหอายุจีญูดีอายุจีญูว่าတော့ด่าတော့บ่ว่าตึงจังเนาะทีนี้ขึ้นมาฎัตรจะอะไรญาณุนุเปาะปะมาตาสาได้ไปเเละมาตึกติ๊ดตาดิชื่อดาบ่ฮู้สร้ามัดขาเออพิเศษกับพุทธะหาเจ๊เสร็จพญาก็คืนเสร็จ ฉันเนี่ยปกโกนี่ก็ตามมาไม่ติเสร็จเพยานน่ะป่าวเว้ยพ่อพี่รู้ได้ไงไอ้น้องเนี่ยจาผู้เลยเอ้ยเฉยเสร็จส่วนยานน่ะหลุดทีละตั้วไปแล้วเพญญะก็พอโตดยานน่ะหลุดสรแล้วติผู้ล้วยล่ะสมล้วยผู้ไม่ล้วยผู้ทุกเดียวยานน่ะบาปกโกตัวอยู่ว่ายานน่ะบาหลุดติผู้ไม่ล้วยผู้เออไม่ล้วยพี่ด้วยจ้ะสุดแล้วไม่สุดสนเนี่ยแก่แล้วไม่แก่เย ยานน่ะหุบบ่หุบกูไม่ตีนะแต่คราวนั้นมัดดันตะคู่ต่างสิดีญาณน่ะสรว่าญัตติเนี่ยเรียนรู้ย่าดาบ่ฮู้เด้อติจังก็เลยตัวเนี้ยสึกกูตีเด้อพระไสตวิสานัญญะยะมาที่ปกโกหายานน่ะรู้ตีไหนนะจันแล้วปกโกก็ตีไหนดาบ่ฮู้ไอ้นี่มาตีโหช้องสึกตะละจองมาตะรินทุ่งนี่เด้อญาณน่ะไม่เทียนญาณจีเนี่ย ตอดด้วยอุเซนีตะบาโรเยสัตว์ลั้นเลตะคู่สิตะนี้จ้ะတော့ซ้องหันตัวเลยไอ้ยานนาอัญญาจีเนี่ยนอกกับตะเป้ก็ตอดด้วยอุเซนีตะบาลั้นจ้ะတော့ตัวเมยเด้ตอดด้วยอุเซนีอ่ะอัญญาเนี่ยยานนายานนาโหลเปล่าจ้ะเด้เบลุปุคควะยานนาโรพะโหลเมยเบลุปุคควะမျိုးโรยานนาสรว่าเบลุบ่าโรสอ ชื่อก็อเมฆันอะไรปกติตะแกยานนาจริงๆตัวเนี่ยตูรุนี่ล่ะเออไงยานนาโหลบ่เปียวบ่รู้เปียวรู้สิอียานนาสรว่าตึกตีอ่ะแค่เด้ไอ้ยานนาน้อมกันนี่ไล่นี่ตาต่อมากูเนี่ยตูรุตั้วนี่แหละปกติยานนาสรว่าไม่ได้ไหนกูอะไรเราที่อ๋อตีอ่ะแค่เด้ลูกติโลชื่อไล่เออแล้วแต่บ่มาปอกกูเนาะเออแล้วแต่บ่มาปอกกูยานนาสรว่าตีอ่ะแค่บาเร่ เอ้าจังหวะนั้นบ่ปิ่มมาเนี่ยปฏิมาတော့บ่ปิ่มมาเนี่ยตีละตะบาริปัญญากูเว้ยโกกวยอ่ะเออโยฤจะได้ฎัตรสรยานน่ะผิดแต่ปกกว่าอายุไม่จะรู้สิฮะฎัตรไม่จะรู้สรุปสิจะยานน่ะบ่รู้ตั้วปิ่มมาไม่นี่อูก็สาได้ไปแล้วมาฎัตรจะเลยสรเป้สาได้มาไม่ใช่ฐานทุสรอายุก็เปล่าล่ะเว้ยเออพ่อพี่รู้สิมา ตีโหจ้องอ่ะเสี่ยรอยี้ตะบ้าก็ชี้เน็ดไล่แต่ตัดต่อเลยตะสุชิญาติมาเปยมาชื่อแต่อလုံးนี้ฤทธิ์ก็บ่ฮู้อะแก่เพียงฎัตรสรุษิญเนาะโหตะญีเด้เว้ยเพียงบ่เอริมาพ่อพี่รู้สิมาเสี่ยรอยี้ก็ตีโหก็โกลัมโบမြို့มาชื่อแต่ตะเรนตงเนี่ยเสี่ยรอยี้ก็ตูรู้ เจ้าได้มาเด้เสียเส้นเสร็จโกกวยเด้ฎัตรต้องสู่เด้ก็งัดสินโกตะสู่เป้ไล่บ่แม่เด้บาดิโลเป้ดาโดซอตะคาตะยันตุเสียรอยี้ก็ขอพี่รอซาริบาริเม้เด้ตูไม่ตีดาตูติจินาเล่เด้เม้เด้บ่เม้เด้คาพ่อนี่อ่ะเบเด้มาปาเด้เพียะเบลูเพียะเนี่ยชอกแค่อ่ะเอ้อน่ะโหชื่อสุติ่นโลดีฎัตรเล่เป้ไล่ดาปูจ่อโหซอ ไอ้ดัดต่อเลยอ่ะบาเนี่ยตูตะเลลุซินพ้วยสนนี่สันสิเลลุซันสิอโจเลลุชิชิเลอวาเดียอะลุงนี่เนี่ยไม่ตูปอเออสรุปแล้วดัดต่ออำนาจเนี่ยโกกวยมั้ยซินบาโกกวยโกกวยกุตุยะด่าတော့บัดนูร้องสรุปเช่นจริงๆพญามันเนี่ย 6 เส้นนี่ฤทธิ์ถุบิรอดองโกกวยนี่ได้ล่ะเว้ย กูตุไม่อยากอุปยารามหุดัดต่ออำนาจเนี่ยโกกวยบาเวโกกวยโกกวยลูกเรียแต้วงศรีดองเตะพี่แล้วชิโคตีดาเวเลยพญาอำนาจเนี่ยพญากูอุติจิรอลุถ่ามันเนี่ยกูตุยาเลยลูกก็หมัดทากูตุไม่อยากอุปยารามหุกูตุยาตลอดบ่ฮู้เพ้เนี่ยหุถ่าမျိုးลูกอลิงคันอะไรမျိုးจะไม่กล้ามุบ่เอ้อแล้วจังหวะโดดีมายะหันดาสรายะตบาวะเตียะกูฉิดีมาฮ้อถ่าราชิ แต่ชาติตุฏฐานนี่มาแล้วยะหันนาเจ้านี่ฮ้อถ่าราชิเอ้ดีมาฮ้อถ่าได้ยะหันนาจ้ะรอจิคีนันปุระณ
Yang dah sura bogo dia har. Puranang kina. Adikkan ni kongdawi de. Di adikkan ni kongdawi sura tahu biara rong solusi. Tegayaro. Kan sura kongdawi rong mahu. Kongdawi kili tak kongda. Kili tak nirodi kama nirodo. Kili dari chonyeng dua lu. Kan dia ha chonyeng dua. Sulu raga kan sura miozidi. Jana bogori masyide. Tudo kili tak kongdawi biasa. Apo dahe masyide. Tanah sura kili tak apo masyido. Kan dia ha chupi dunia lo. Cina pada itu bangun si, karena kiri dah pampi rumah curi ku terlulah. Kali tetega cuma terlalu. Tanya mu pada itu bapa, awi jadi siapa tengkara, tengkara bisa awinya nalu kalau hotara, tau? Awi jadi sura kiri dah, tengkara sura kan? Karena kiri dah nak ku pampi kaca rumah, awinya nalu curi ada ku terlulah. Ero yang na pokuri mah. อวิชชาสุเรคิริตากงตวาเรกงตวาติจะจองติงคาระสุเรกันเตยะจูไปรู้ไม่เอาเอริเทพะก็ยินยอมพี่แล้วกันหาวนี่กงตวาบีลูกเรียกเช่นเนี่ยเลยจะหาน่ะปกติมากันหาวนี่กงตวาบีลูกเดี๋ยวรู้สิเนี่ยเสมอกันแล้วไม่ใช่เนี่ยบาบิโลนตะโคตะขันอะไรเราที่เราไม่ละเลยเอากัน การเฮาหนี้จำไม่ได้กูละอะไรมาจำได้เลยกงเนี่ยสุดาเบลูกการมีรู้นู้นส่วนเพราะว่าจะคู่ที่ชอบไปไหนเนี่ยการมีมีชีวิตเดี๋ยวเราสรุปอันเดียกันไล่ละเลยการเลี้ยงเราชีวิตออกมาเป็นออนไลน์เช่นเดียดเลยอันเดียกว่าเราได้ตู้ดูอากูดูการเลี้ยงยศวิยามาเลยหลานนี่จะทำอะไรยศวิยาที่เขียนกรมยาจีนาลากีรีเซเน่ได้ขายอะไร อ๋อเสียงมานาเนี่ยสุดสวยขายอะไรเอาตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยสุดสวยขายอะไรเสียงมานาเนี่ยสุดสวยขายเหรอที่เจ้าตัวนารีฮะได้ดงอ่ะลูกเขยอากุลกันเนี่ยวุ้ยลุทิลุปะฮะวุ้ยเอร์กันเดียกะขนาดสิ่งที่เดียกันละบาลุนไล่ตัวเดียกะสุดที่เหรอหัวแม่ขนาดมันสิ่งมันสิ่งอะไรเดียกะสุดที่หัวแม่กู ทุกคนไล่ไปไม่กันเพราะไม่ใช่หนาหนาวแต่ไม่รู้ไม่ใช่หนาหนาวคิดได้เลยคงหนาวสวัสดีย่อจ้าบ้านเนี่ยอุโมงค์ดูร้อนสิพยายามทำมาชีเร่กันเลยฮะเชื่อสิขันเลยอะไรมิวสิเนี่ยอะไรต่างๆตัวอะไรมิวสิจะคู่ฮะถ้าเป็นบ้านไหนเนี่ยที่ใครเป็นหน้าตัวไม่ตัวบุมีหลังจวนตัวไม่ส่วนอะไรมิวสิอะบ้านไหนอุโมงค์บ้านไหนเนาะ กิเลสเราเผลอไหลทางในระยะนี้อะไรมีอยู่สิ่งอ่ะจู่มาเป็นทางเราบุถ้าเป็นมาบ้างในเราบุถ้าดูไปกิเลสเราเผลอไหลทางในระยะนี้กันเดียหาเพราะว่าเด็กคือทุลุ่งในจอมมีสิ่งเราบุเอเดลุทุลุ่งในเนี่ยสอนอาศัยเด็กกันในมีสิ่งเราเราอยู่แบบนี้คีนันบุรันนะเด็กกันในกงด้วยลูกที่ลูกเปล่าเนาะแต่ยังนับเชื่อตัววิสุลุเชนเนาะ เอรีนวัวไล่จูบีเมกันอยู่มิชิโร่บุกยอดทุกดอกดีขนาดสิ่งนี้ดูกรรมวิปากวิชิ่งนี้ได้ใช่ไหมแล้วมันกรรมวิการตู่ตั้งไหนเนี่ยตัวทุกข์เราไปอยู่มาอากุดูสิเกลุสิเชื่อมากรายนี้เราทุนนี้เดี๋ยวข้าไปตัวเราไปเลยเดี๋ยวข้าเราไปตัวนี้เราไปตู่ดอกปริญญาบรรณสุขีเยหัวมาไล่ไหนนะสมไล่ไหน แต่นาสุเรศีกงด้วยเดียวจ้ะจะหันอะไรมาอธิการในกงด้วยลูกที่ลูกเปล่าแล้วเด็กฮะนวะนัดที่ตั้งมองนวะสุระการอันเดนัดที่ตั้งมองพิมพ์นั่นเช่นไม่ใช่หรอกการอันเดก็เราไม่ใช่จ้าวูเด็กพาไปลูกไม่ใช่ดาวสวยเอาไว้จัดนาสุเรศีกิริยาลูกเพื่อชาติวิดาเพื่อตัวเจ้าอุบมาบ้านเนี่ยดูร้องสุรุ่ยสิ ที่เป็นยี่เป็นห้าฟูเรอป่วยนี่ชีนี่เล่นกันซะไอ้ที่เป็นยี่ยี่ดำยี่กูพี่ชายไม่สูรุ่ยสิไอ้ที่ฟูป่วยนี่ก็อดีตที่ไหนมาเอามือมาที่ไหนเนาะฟูเรไอ้ที่เราเป็นยังไงนะปกติมาอันนี้พี่อาตัวเรที่เป็นยี่ป่วยนี่เนี่ยลาดรันตูเรตัวตั้งนั้นมาเราได้คุยดูเรีย
Bây giờ nó đi lên cái căn nó lâu nề ra vậy đi. Xin đại đức Bồ Tát để giáo hóa đấy. Hả? Sáng khăn đấy. Mà bây giờ chết để bồ tát rồi chui mũi đấy. Bất đồ lên cứu độ lâu ra vậy. Phía này sẽ cứu ra vậy. Để giáo hóa đấy. Đại đức cứu độ đi về bông. Tốt rồi. Giờ nó tận nam chết để cứu độ cho nó. À chiếu bế cô ya khi đi tham mà xí đó thì ở đây cho. Cứu độ số này nam anh em mà đâu nó về này. Cái gì à nó khó lại. Kriya sura, the action the khu lâu yêu mẹ chị đã được sửa. Kisa the khu sau yên mù the khu bay, thưa đi sau yên mù đi, gong yu chan nago, nam bò wa the khu ma pain nine at swan om chị, di wa ra pain ma bò, di wa ra pain nine at swan yi tadi chị đi ra mẹ bò, nam wa ra ma pain nine ao lượt được sửa. Eda yu gyora, nanti tham bò wa, nanti tham bò wa sura, chippon la yên gom chị đó wu đê. Lúc đó rồi căn địa này lúc nào vậy? Tây An Hồ đấy, cha cha mất đi rồi nào cứu được vậy không? Phía An Hồ sẽ khô đấy, à? Vì ở xa đấy lâu đấy, cha đi ở căn địa này vậy, cứu được đi lâu nữa vậy. Xin đại bồ tát này lâu nào vậy? Xin mau con này lâu nào vậy? Nhãn này lên lâu nào vậy? Ở đây lâu đến nhà cứu được đi ha? Ở chỗ mà bên này lâu đi cho cháu, cái gì à? Chú lâu dùng tất cả nhà ta, sau này lâu cái gì nhà ta, chỉ để được lâu biểu là nó. Ở đây nè cụ đại về cụ xem đi đó khi nam phụ ra nam na văn na thi tam ôn chỉ là ra lấy về ở đây mà là ro vu đấy vui ra ra xây đại yết đi cái phù hoa tâm ấy ai yết đi cả phù hoa sửa nam bồ ở đây nam bồ bồ mà lưu chân đấy cái ta tâm na sửa lâu âm si đó vu nam bồ để nhớ lên để sửa mà tha vu tâm na mà si đó vu cái ta mu tâm na mà si đó vì ra đã xây đại ở đi cái quá tâm ấy, để khi nó bị sa avironi san đó, từ lúc mà nhớ gì thì công đoạn bị nam bồ tát mà bồ tát nhớ gì xơ là mất gì đâu, hồi nhớ được rồi mà bồ tát nhớ gì xơ là dễ quá xin gì đấy, căn số ra nhớ gì đấy chứ, thì căn số ra nhớ gì luôn là biểu lộ gì đấy, ở đây căn là phản đi về lại đấy, quên nhân số ra nhớ gì là gì đấy, có, giờ sao bây giờ? Anh có ra đi kể phá hóa tâu tàn mà khó thả rồi, ưu bà mà lý xí lý. Căn mạng khích tàn, quên nhà làm bí sàn, tân hà tân đi hò lý, ưu bà mà tùy thả. Phá hóa đất khu của tòa lý xô lô xí nhé. Ê đi phá hóa bò mà, phá đi tà lý xô lý, miêu dị lý chả ra hả, phê mà chả rôn xô, căn bò mà chả. Phá mít lúc, ê đi mà, căn yế xoan an nế, phá đi tà lý miêu dị chả ra chả đó chả. Căn đi nhị loa được khỏe chết đấy, ta cho một căn mang khít đạn được tàu nè. Căn nhất sinh nhất căn chi độ phi hạ đạo chết đó cháu. Căn số đấy nhị loa chi đó cháu, quên nhị miêu rồi liền bỏ bỏ ra thế. Ở đây cho một lúc, ở đây tàu đạn làm giá sọp giá là, bỏ qua số đạn này bắt đầu bị rồi xin giá đấy. Căn mang khít đạn, căn đi hạ nhị loa về. Quên nhà nam phi sản, căn đi hạ trong chết là đấy, tri sĩ lý hạ miêu sĩ đấy. Ở đây miêu dị là ở bên bao phủ ya ở đây tân na tân ni ho tân đa mu số đấy tân na ra ga đi ye si về thì lo ho si về ho tao bảo mọi người chỉ biết số lo chuyện đấy miêu si à mày ye si à mày đa mà miêu dị bảo mà bỏ miêu mà si ye mà si lo chuyện miêu dị thì chỉ thay mà bảo phu ye này bảo mà bảo đấy ở đây miêu lo về quen nhân số đấy miêu dị là căn số đấy miêu lo si à mày tân na số đấy miêu dị si à mày căn này khi lên đó nó cứ bám bì rồi thâu lỗ để sửa để về một biểu ra mấy trả lại, ê, à cứ giờ đó, giờ nó phải đó vì thế khi nó bị ra, miêu gì thì mới xí đó công mà, nó ta bảo xe anh mới xí đó tu bộ à, áo vi rồng đi sanh đà, phía trên này sanh đà thì là về công khai đó vì thế, giờ nó có quá hả? Bà quá đất khu giá thả rệ bà quá đất khu sống tạc tòa ra nè tập dạy nè bè áo tòa rệ lúc bèo lùm yà hù nè vãn đi thị ra nhánh tòa rệ lúc bèo bèo ạm bè lúc bèo mà rộng ưu bà mà bà rộng xe bè áo này lì lì xì mì gà lì nhánh tòa rệ lù bè giá thả yàng bà tì bò kè xin hà chì xì mì lì đất khu thôn thả rệ chè mà xí lấy công đoá rẻ, mỹ sản lấy công đoá rẻ, thì mỹ liên nhanh đó.
thao bản trong địa để công nó nhảy đó. Cá nhân thì mi lý về giáo đoàn rồi nó cho nó dặn. Nó dặn ừ. Ồ, nhảy đoàn ra lúc về cho ông hả bế. À, thì mi lý là nhảy đi về này mà có bông này để lúc đi lúc giáo lúc nhảy. Nó khá về này mà giám bộ là mẹ lúc giáo lúc nhảy. Nhảy đoàn ra hả, nhảy đoàn ra lúc về cho ông. Ở đó giá là phụ cụ rì hả lê về, thì lúc về. Trong địa thì công đoàn thì đoàn chọc. Tôi rút bỏ ra khu vô năng khăn là nhé đoá là nây văn đi đi ra như thay em thì có. Vì áo đoá là lúc cho lúc nhỏ. Thế thì nhé đoá là có vẻ. Thầy giá thật án thì nè cho ra nây văn sang nguyên đoá là sở rõ. Nây văn hạ bố mấy mạng dì lô lô bá lô lô đuôi giá thề nhà. Đã trên giá cho ra sạc án. Mất ra phô rực kết tâm lực khó. Trên giá cho mà. Thế chú ạ là ná lê là hô. Tiên giá biểu mà ná lệ tử lù vẹt, ta khá chá rồi tiên giá biểu ra gồ, ông mắt lù xin lệ vẹt, bố mấy mạng nhị tử phê tỏa trên đá tí đề. Ê ra giá ngà bố gồ sổ ra, ê ra lù hàm yếu. À gồ đi gà thàm áp giá thà rẻ đáy. Thì, vô tố má sổ ra, á lông đi chạy đấy. Vô tố má mà, càm má ố, khi lệ đá ố, quý bà cả ố. Ở đây vô tông mà đây mà chị, vô chắc khu gì cũng chốc bá bộ chị. Ở trên nhau biểu mẹ sở lô chen, kì lì tà vô sở là lô chen nào biểu. Cảm mà vô sở là lô chen nó lâu thầy. Lô đi á lì lô chen này, lô chen bà lâu thầy, giá ổn lâu thầy. Giá ổn lâu đó, giá thầy. Lô chen nào gá, kì lì tà vô, giá ổn lâu thầy gá, cảm mà vô, giá đà gá, quý bà cao vô. Hồi ý đô đề rồi hả, giá ổn, giá là đấy cả giá toàn là lúc mà giá quý giá toàn lúc xin lúc xin bán này lúc bán này giá bán này họ vốn lẻ đấy xơ ra ở đó béo rồi nó lúc đấy vốn lẻ ra xơ mà đi tụi nhà bảo ra lúc cố khăn ra đá với vốn lẻ đấy béo này là vốn lẻ đấy xơ đá béo rồi khi đấy ta xin cảm ơn vốn là lấy này cảm ơn vốn xin lúc xin quý bà cao vốn là lấy này thà lấy bán này đâu béo rồi nó cái công gì ấy lễ phật này để vô đề nhá, tôi mới xí để thề mày, cái lễ đạo vô, cam ma vô, vi ba cam vô xí để, tôi mới xí để thề mày, giờ nào phật tòa để bồ đề, ba cụ phải lại thà rồi sao, cái lễ đạo vô cụ phải lại thà, cái lễ đạo vô phải à, ba chân nấu rồi, cam ma vô này vi ba cam vô chân này có, ấy cam ma vô chân này xơ ra, thì bảo vệ cái cụ thì sau này nó để xoay đi đi đâu mà xí đâu, cái lễ đạo vô xơ ra, khăn đắc khăn biết xí đoạt, khăn đâu ngang xí để thề mày bỏ, cái lễ đạo vô xơ ra, khăn đắc khăn biết xí đoạt, biết xí đoạt thì được chẳng, cam ma vô xơ ra, tay đi đâu xoay xong này mà xí đâu, ờ, ở đây chẳng một lần cái lễ đạo coi như cam công này lúc này biểu lộ nhà bỏ, ta mua cái lễ đạo ni rồi thì cam ma ni rồi rồi, cái lễ đạo công đoạt như cam công đoạt, ở đó phát triển ni rồi rồi, vui bao cả một cái khu càng ghi lên đàn phong bì rồi thâu thà để chú được cụ cha này, số ba số nhất số bây giờ chị lại, thầy lo nó hả, thầy làm mà chuyên nhân chú cụ á thâu, ở đó lúc chuyên nhân chú cụ á thâu để khả má, cái số lá gì này mà, bữa ra cái mà bảo đi về, ờ, thầy đi đi em nhà cụ già lại, thầy đi đi em nhà già lại để khả. Bà đi công đoàn lưu tiya lưu tiya mẹ yá lại thả lòng sao. Khoan là kì lì tà vô cụ phía xí lãnh hẹn này. Kì lì tà vô cụ phía xí lãnh hẹn này đưa cháu. Cảm mà vô sổ ra lấy sáng sáng này mù mù xí rõ vũ. Phía xí lãnh thả kì lì tà. Phía xí tòa ra thị gái tòa ra cảm mà vô bà thị gái tòa ra bó. Bà chán này rõ rõ vui bà cao chán này. Cảm này kì lì tà bóng thúc thả rõ vui bà cao chí chán này đấy. Ở bố ra cái nhà mà bố đi về ông mà nhà này đến nơi bằng ba nơi bằng lẽ là xin ba u ba đi để ra nơi bằng nó khỏi cái gì ta đi công đoàn đấy tôi đó cái gì ta đủ can nuôi vậy chú sẽ chết để khăn ai ở đó xin đi đi để tháo ra là ba u ba đi số là can cái gì ta đi vậy chú tiền ra số là chán đi đi để tôi nói số luôn đấy ê tất cả sự sẽ biết để khá trả nó cô đi đại học mà làm như vậy anh nhớ không? Giả sử bây giờ cái con rồng nhá, cái sông La Vi này mà về Prenivan san đó, ở đây cái sông La Vi này Prenivan san là gì đó? Bé khăn thắt biết gì đó là sông Vui Bạc Cao bắt biết gì đó? Ồ, tại vì công đoàn là cái gì đó? Cái gì đó biết đó là cam ao biết đấy.
nào sống biết ta đã bảo vi phạm tao chiếu năng khăn à chuyên chẳng mà xí đâu à luôn sao vậy người đi khu lâu bì rồi quay cái đi đông quá thế chi để khám à brahma karma vô số để cái này chấp lại khi đi ra vô số để học chấp lại chấp như này karma vô cả sáu sáu mươi mà xí đâu áp vào đó đấy nào sống vi phạm tao vô đi biết gì đó vì sao à cái đông anh này đã khu mà mà chán đâu ai làm đi làm mày bỏ thế lưu xô lô ra anh nếu bạn đi thế ta nấy bạn xô ra cho nó con này quý bà các cô bà chuyên chẳng là xí rõ hù để bà thiết đoà ra rông xí châu nhanh đoà ra lưu về biểu hòa mê bè yếu đoà ra rông lưu mê dạ mê xí rõ bè yếu đề xô ra châu nàng xí bà mê lưu yạ ra lý à cú yếu nàng xí để bố gửi đi bè yếu nè tiá bè yếu nè lưu biểu lưu yạ châu nàng mê xí rõ hù xô bè yếu nè lưu lưu biểu lưu biểu ra rồi nếp ăn yếu đó nếp ăn yếu đó là sự là chung nhìn đó là biểu ra về ở đây thì về cũng biểu ra nếp ăn thì thi ra yết tha yam bát đi bồ mi lên nhìn đó là lo yang là thì hà đi lo nhìn hồi đó đi ô chăm à đi ô này mà đó bị master đan đó chết đâu mà ai mà mau phát xe đi mấy con được chết à Christian phong nhi đi làm việc tên này ở đây mà, phù hợp là để áo là tên nhà, pastor làm là tên, Christian phong nhi đi vào mì đi, phù hợp là gì hắn là đi, prenny văn sang đó bây giờ vào luôn, sau đó ở đây sẽ gì sẽ làm việc đó, tu biểu để sao biểu, biểu đó phong nhi làm việc đó thao biểu này này, cái gì nếu bạn đi đi ra như thay em bị bỏ đi à lịch sử đấy luôn, sau đó biểu lại đây khai trả. Ừ, tí gì đó chứ, phải vậy nghe biểu này đấy, nay bạn đi thì ra cái thay em đi bỏ, cái đi tại mình mai em mới bỏ, sau khi đó tu chế cái, thì mấy con liều, chả na bây giờ đó là lấy số mấy con, à, cái đó bây giờ đó là lấy số là biểu gì mà xí, con này cái biểu mà xí, con này nhảy đó là mì lì bây giờ đó là nó biểu biểu, nhảy đó là lúc bây giờ luôn nhảy, bây giờ đó là lúc biểu luôn nhảy mà. Mình à, thế ta này biểu luôn mình à đó, không cần, xin mà mình xí để hả vô. Ê, ở đây giờ vô, giờ anh nào bốc gốc ra, ở đây nhiều số lô đấy. Thế cho đâu chẳng đi mà, giờ anh nào bốc gốc trong một lối xem bị cái khó thằng là xí rồi một số lô xí. Giờ anh nào số, à ra ha, cái này đại mà xí đâu vô, lão bà mà xí đâu vô, đồ đạc mà xí đâu vô, mồ hà đi mà xí đâu vô, má má na đi mà xí đâu vô, cái này đại cái huế đó là bốc gốc giờ anh nào. Thì thế mà thật đó chả là sao mà bảo nó tự đi thả. Nào đó khu gà khi nà tà hoa. Á tà hoa thì á thì công đoà đi. Á tà hoa sao ra? Kà mà tà hoa, thị thả tà hoa, ở vế giá tà hoa. Tân nà yê, thị thi yê, mô hà yê. Ồ, thả đi hà mà xí đọc vô lụt đi lụt xuống ra. Ồ, hú tí tà hoa. Mấy cái sư phá chân đi áo, bí bí hoa hoa, chân bí bí. Cái trắc cái này nhiều lúc xe này lúc đi đâu đi lúc xe này mà chán đâu thôi đâu được rồi lúc xe này phải đâu mà không rất phù mấy mấy nhà mà chán hả lúc xe này xin đi ra chứ cái phải đúng mà bị bị xong thì lúc giờ làm gì à lúc đó xin đi ra thôi nhà này bố giờ rồi cái trắc cái này nhiều lúc xe này công bị lúc đi đâu đi thì lúc giờ làm gì nào được cứ cái ohita para khăn ra sau ra vòng đâu vòng bôi gì vậy đi, mình đã lên cái này à, tôi đào vòng than này à là, tôi đang lùi đây, khăn ra sau ra vòng đâu vòng bôi gì vậy, cô trai lâu này lùi, bà má vòng đâu vòng bôi mà trên nhà thà, thế cái rồi thế cái vòng đâu vòng bôi gì vậy, ai đi vòng đâu vòng bôi gì cũng chả lại gì, thì cái cái rồi dù bây giờ khăn ra vòng chả đấy, khăn ra vòng chả đấy, sao tàu này chả, nó, ai đó khăn ra vòng chả đấy lùi bây giờ là, hiện đại mà tàu này này sao cái lâu được cô. A bi cha ra ma khana wan cha ra lo pyo de pyan yu au ma so lo shin no da a bi cha ra mo bu da bwa te thong na law pe shi de hok ka ba du ga pyan pyan yu rong so yin ta na ga pyan pyan yu da bwa wo twa da rat de ta na ga khana a tit ko pyan yu twa kan ne paung pi lo pyan yu twa da khana wan cha de so da ga yan na phit twa bi so ma khana wan cha da a bi cha lai do da naw tha ba ro ma kaung mi yu do u de ha yi u de lo so lo de ohita parore pali lu nau de ku anuppatta tarat tho ko ye chu si wa yashi phi da phit de
nghe lưu đề là cô chú lộ trên đi ra, cô chú thì chúng ta mới xin trả đi. Giá nạp trên mạng thì kia cô chú xuất là bình dị hóa xí. Cô chú hả, cái đó mà khi bị xuống xuống giá này nề vũ đấy. Nói được thưa là, bởi khi là phá hoa tài hóa xin nó, công chí đó phá hoa bỏ mà truyết ra rất tài hóa xin. Phá hoa bỏ mà truyết ra rất tài hóa xin thì á lông hả, công tòa vì ý gì đấy, công tòa rất bộ phục. Phá hoa tài hóa xin thì á lông công tòa rất bộ phục kìa. Tâm mắt trên nhà huy mô tổ, ấm ăn càng tí tí đó, ở đây đã đề cả đề rồi, lúc nào đó đề bồ tát phía mày, ai làm mà gì hắn đã lúc cho ra, nó, chỉ hắn đã xơ ra, ở đây lúc gì đối với phía mày lúc cho ra, rồi, ô, hắn đã đi bỏ ra rồi, cao mà cái ngày hắn đã cao mà bỏ, từ cái điều gặp phía ngoài sau đây đi, từ cái điều gặp phía ngoài sau đây, xem phía đấy, từ bây giờ nếu thế này nhà tu đan đi lâu đấy, ai mà xong như cái thì bây giờ thì cho ra cô rồi à, nhà nào đấy chỉ biết, sau đó giá sập giá bán bên gì luôn, thế cả là tên lừa lừa chẳng thấy ông nè, đi bao qua nhà nào đi bao qua nhà nào mà phụ lừa đi vô khai bán đấy, ở đây chẳng có luôn, tăng giá của đại gì du bi được khai bán luôn, tăng giá của bé du bán luôn, giá sập giá, số mà ở là bị bù đấy, ở đây tàu đang là khui xì đấy, thà lúc cảm bị cả tàu lỗ khó đấy, ở đây luôn, nó cả mà thì yến đa sơ ra ha thì lo gì đối với sự ám ảnh sơ ra tít tháp bồ đề ác bồ, ế là mà yến đa sẽ mang ngũ lê về chín nhu nay đế yến đa sẽ mang bảo hiền lê về qua tít đế sẽ mang bảo cháu tít nay nè bồ thì lo gì đối với sự yến đa sơ ra ho thì nên sa cha tiya ho chỉ giờ là đâu mà yến đa này bắt đầu biết rồi cụ khi nam bồ đề nam nawan đệ thích nam mô viradha sai đại đi kệ vát đi đi khi na bi sa aviron li sanda nevandi di ra yathayam pribo đi đam bi tangi rada nam panita tanga lu sura thế mà hari kili da ado komi da phi đệ tanga ha ye nết da sya kau ne di ayi chen li bo aku lu kili da ri kau do lu bawa miuse di piat do ra ha alon nết da sya kau ne ayi chen aku be bo ở đây ý chứ ha mồm nhát đấy, chờ ra nát thì yêu bách chứ bà đấy, đi mang cái đó ra ngoài xóa nó chẳng tát vào đi, chăn ra vào đi lu, đi lu xô lu ra, nó, thế sao? Ở lu, thế sao xô lại đây khá chả, tát vào đi ha, quỹ đạo đi gì cả lu đi ha, chả mà chăn ra toa chả, nhớ sao bây giờ đi đi áo con này đi đi khó đấy, đi khá thà đi xô mà, nhớ sao bây giờ thấy anh nào đi lưu yến này yếu bộ, alo bao này để khai trả rồi, nó tất đồ gì ha, nhà gì chốt đăng huyền đoạ trả rồi, bộ, anh nhà gì chốt đăng huyền đoạ trả, ở đây lưu chốt đăng huyền đoạ đấy, bây giờ đặt thế mà, ở đây chúng ta bảo huyền thế yếu, chốt đăng huyền trả đấy, thì lưu đi nát đi, chốt đăng huyền đoạ trả đấy, bộ, ở đây chúng ta thế yếu thế, bây giờ đặt thế mà này về, ta chạm mình như cô này bà, ta chạm mình như cô này bà rồi. Tôi có rằng anh đi đó, tức là số này anh nên đấy, thắp bố bi rồi nấu thắp khai lấy đồng bộ tu tập cho, ai đi khai lấy đồng bộ à, đó, già ni đã bù đà ni tâm ác đà ni, bồ ma ni và già ni và anh đã lấy, tất cả cái đàn đi vào mồm đã bù gì đàn, bồ đàn nam đà ma tu thi họ du, tham man nam đà ma tu thi họ du, tăng an nam đà ma tu thi họ du, cái đó là khai lấy của số bi rồi, tức là kiểu đó, ta cả tất cả mình số này khai thác đồng bộ đủ thì lúc mày à. Ồ, bóng lại đây khá chá rõ, ta yara nát đông hả, khá đá bó bóng sếp sếp bó. Ní đáng, ạ chí ní đáng khá thả mạ bá bú. Ở đó yara nát đông gù, yếu phát tử rơi chá rõ mê, đầy vẻ gù ná lê tí rõ, yếu phát tử rơi chá rõ mê, sô lô xin. Nhất sọ bây giờ, con nô chê dư rõ đi gù xô gà, ai yông dư bí rõ, thay á gông, thay á gông, tăng á gông đi gù yếu xô gà. Tức sá xô chá mê, sô lô xin, mì mì rô mà, chá yào nì rê, khẹt khẹ rê, bí yà, ăn đi rê gà nì. Thế cái lúc nhau này bà rè lù, chú chí chí nè, tì lù tí sát sô chá. Thu tí sát sô thá rè, sạc cái lâu nì rè mà lè bè, mì mì rù lái nà chân tông quầy à, chân lè tì nháy bà rè. Thu rè rù là, tăng lìa gà gà đô chân lù xì, càng hào nì cố mù lù rè, càng tít đì lè cố tà nàm bạp xì hông lô phô lù rè, bà hoa yì gù trùy đà rè, tà nà rì kênh bia tò hông lô phô lù rè, thà chá mà, thu rè rù là, nây bàn sô rè, nhìn đà cù yà chá mà phía đê lù. Cô gì thì bỏ cha bị đó,
ยัสสวะเปียขอจาถาได้ที่ระณะตุไตไล่นาจิ่นจั่นจุกุอาถุฏโฑมุนัยยะภาเสกงตะดี